guys, I hope you guys are good. Ngosoyama lona umakoti wasicala ekhaya kuseMount Fletcher. Welcome guys to my channel. To my new subscribers, ndiyabona guys, I can see comments abantu bayatsho phayana ukubana we are new to this channel. Ndiyanamkela bethunana komnandi apha, komnandi. To my returning subbies, enkosini bethunana ngothando lwenu. I can see napha comments and also likes in our channel iyakhula kakhulu, ndiyabulela kakhulu. Kulena vlog there's nothing much eyenzekayo guys. Sisizilalini ke ngoku few days after sifikile, and then we decided let us go to eNxiweni etown ke ngoku for uyobabona. And also remember kukho laa nto yobana kuphathwa ihambilana ndithi, so siya etown ke ngoku siyobona endlini ezantsi umalume with ihambilana. And then after siyobabona endlini, they came bona ke ngoku for lunch, and then balala apha kuthi endlini. Yayiloo nto imnandi, you will see apha kwi-vlog. I hope you guys will enjoy this vlog. Please continue commenting, ndiyazithanda iikomenti zenu, and I love the fact that niyabuza, umntu ufuna ubuza and then umntu ufuna iplug uyatsho bana can you please plug me with into ethile, and andinangxaki naloo nto, I will do that. Enkosini guys kakhulu, enkosini, please continue liking, please comment, please share, please subscribe. Hey my lovies, sana manixesha ngosibhasi 2 sisendleleni eya endlini ezantsi etown. Besicinga uba sizawuhamba eli, but sana akwenzeki indlela esixa esibhizi ngayo phayana, akwenzeki ithuba masihambe eli, akwenzekanga thuba masihambe eli, but ke sisendleleni. I think nosobuya phaa around 2, 3, 4, 5, around 5, 6 maybe, but I'm not sure. I'm not sure, but yeah, slowly child. Slowly child. What have you got? She. So yeah guys, masami ni kenza mbonisa xa sesisiya.
manje uvumela ipresi kuhlikazeka kuhlibhethe kuthiwe ina nansi ibhaskethi yakho yeyakho yemini uzithengisela wena for ukhera for uthintini yile bhaskethi zezamanje udlala awuthengisi uyabona wena kabe ngoba into yakho hayi abendikhuthaza umntana ongavula isikolo azadinga isikolo hayi adinga isikolo ukulini wabakuthina ngo-October ndigula hayi bendiyalezo umyalezo ndathanda ufuna umamela Amen. hayi thanda ufuna umamela Yasazi ke story. Lovies, today it is Friday afternoon. Just took a bath. Okay, busy. The busy every day. Maybe mhlambe zawuphumla next week. Wasesikudala sihleli mhlambe. Maybe next week Tuesday, Wednesday. I'm sure izinto zizabe settled. So it's Friday. Siya etown. I think I want ivele le ndawo ye right. Siya etown because tomorrow we are hosting our family. Suka etown. So baza apha endlini ngomso sizohlala nabo the whole day, and I think bazawulala, they would sleep over. Yabo. So kho into ezincane ufuna uzichola for iplate yangomso. But iplate yami yangomso ayizuba into eninzi because ndiplana ukupheka umngqusho, ne? I know if ndipheka umngqusho akazondifuna into ezininzi than ndipheka i-rice, and anayo imali yoba ndithenge izinto ndipheke i-rice because i-rice izawufuna izinto, and imali ke ngoku le singenayo yoba sithenge izinto ezimnandi like izinto ze-salad and stuff, yabo. So I will cook umngqusho. Wam, and then umngqusho ahambelane nethanga. Umngqusho nethanga think mandijikise back leqhiya, hopefully izakwenza. Umngqusho nethanga guys, nento nenye umngqusho, ithanga, ikhaphetshu, yeah, umngqusho nethanga, ikhaphetshu nenyama ebomvu, istew senkomo, yabo. Sizokwenza kanjalo, then ndifumane i-drinks, yeah. So izoba yiloo nto njalo ngomso. So that's why sinyanzelekile uba sibheke etown because ngomso andizokwazi ubheka etown mna.
we have to clean. Fix and clean the baby zam so that bathi befika. Sekudala ndipheki yabo. Bangafike balinde aba bantu. So yeah. Guys, iyansokolisa iqhiya sana. What's in the one song and sokolisa iqhiya? Sometimes iyandika laa nto uyaqesha mna like laa nto yasefront yabo laa nto bophela efront iyandika sometimes sinamaxesha bengase nje ibe yiqhiya eplane. Hayi ke bhuti ungasixeleli loo nto thini izolo ububheke etawuni ndathi ungafani uba khanguye xa lizolo bexela ndizogalela izolo ungakulunga usitake nathi ke bhuti kuyo yonke loo nto. Lethi guys because oko sebhizi and ikufitshane kokuthi just 10 kilometers away. Uthenga lo? Yeyi sana and sigcwele igusha apha ingathi sifuyile. Sibambe yi-1 sixhele ugqiba kotshaka efrijini. Sobhaqwa mbani? Siwasephi? Manje siyibambe ne? Sifaka apha? Siye emshoko nami. How to kill a sheep. 10 ways on how to kill a sheep. Skebile ne? I did. Daddy, we are waiting for you. Sinda wena. I think guys this one is better. Much better. See? Yeah guys, so masambeni ke sibheke town but andizokuvloga nani to town because already mina ndibonisile town and so andizokwenza nanto town and then yeah. This is how I look, guys. Move, baby. I think you put your son. I don't know if it's one, it's a second hand. If Jacqueline come around, that's the bar. And there's a boss in the movie. Yeah, get easy. So. So guys, sibuyile town. Yo sana beko busy today because i-20. So guys, sibuyile town. Yo beko busy today because i-20. Amamisi apeyile asephondweni. So yakubhekele neqhiya ngoku didiniwe. Yo andimazi mntana naye wenze yakhe akafuna ndihambe ufuna ndihlale eca kwakhe. So let me show you guys what I got. So I got this porridge cold flour. It was for 30 something rand. It was 38 rand I think. Ikhona enye shop ethi nguclean what balini ngama nayo super clean igood inento zoklina nezoporridge. So I bought this porridge and then yomopisha ndisakamnandi, and then I got a jig, and then I got a freshener for ukosile izinto yakwazi nokwenza apha endeni. So yeah, ndizela kwanza ukuba ndinayo.
And then otherwise I got cabbage for tomorrow. Like that is about the tangamos, the cabbage, and then no mush. Maybe the mazamban. No itanga with the mazamban. Yeah. Let me check here. Oh, khawuleza same guys because uzawukhala la mntana sa. And then afumana isonka for ngomso. Oh my god. Bese ndigqiba umtyisa. Umncane and i-coke. Then ndathatha i-Sprite. And then I got tomato sauce. Ithenganga yami idosana. Umngqusho omhlophe. Awulala ndisowukile. And then 6 grams of i-sweet chili. Ifune i-sweet. Ise nazi iiswiti zakho. And then I bought ivimbela for umntana. Ndiyicingiswe nguFacebook le nto. Xa ndibona ipost yevimbela. Baligood kangakanani emntaneni. Ndandinalo for umntana. For ise but andilazi uba ndalithini so bought it for ukamva. Ndizawusebenzisa nako ise with for imo yemdaka. And then i-fruit ska ise. And then I wanted a cake, guys. Yo, if niyayibona la cake yam ndiyithanda yase-Checkers andisayikhumbuli. Hopefully when we go to Ekomani ndizayifumana. So I only got these. I just need something to come with. Yo, I said. Ndalithenga irabha what for hair, i-ring rubber. Teething rings rubber. Come in ndiyomjonga. Yo. And then I got i-parsley for umngqusho wam. I-purities. Sakamva. Butternut. Guava. Apple yogurt. Carrots. Peas. And then I got the aromat chili. Wait, baby, when I'm done, I'll call you. And then I got salt. I will cook the because that day in and then I got inyama. Then plus nanena yenkomo for ngomso. I will see by ngakanani mhlawumbe anozoyipheka yonke. Sawubona kodwa zikathi kanini. Uyoya la mntana phezayo phaya. And then ngongeza ii-peppers ndandithengile ama-20 Then I bought sausage for us. It's a breakfast. I bought turmeric for umngqusho and then the aromat. So yeah, guys. So we also got KFC, guys, because we're super late. And then I mean cake. So we got KFC, bought it and wings. Seriously, bought it and wings. This one is 2. Ayini. Inyama njalo lesitho is 2. Yo. Sitho is 2. Ngizakama chips. And then of my buns is new. And they're really thin late. You didn't even check the order yam this time. That's not chips. I hope the fresh gets buns is on. And I can't. In the beginning, I didn't eat. If you made it quick, but I was like, why? What are you doing about? Because man eating, then I was like, back in lunch. So I felt like a waste. Yeah. I hope you guys are okay.
Like, I don't remember the last time sisitye bekunento esekuseni. Yho, ubreak it up. Xa ubona oko sifikile. Kunoba kushushu kakhulu etawuni. Bonaphi? Ja? Undivile uba ndithini? Uthini? Ndithi ndicela uzobaqhoba. Oh, Cela ndithini? ubuthi mandize kuyo lo. Cela umqhobe ungagqinywa ngamabhani. Awuzovela nje utsho. Hayilani.
Good morning, my lovies. I hope you guys are good. So today it is Saturday. Keep busy, they are cleaner. Yeah, so we are expecting visitors namhlanje, our family. So yeah, my husband is busy outside in festing, then uzowama back down. Uzoyi-down because a friend yakhe iyanxibisa namhlanje. Congratulations to them. So what he needs to do, he needs to pick up my sister-in-law. He needs to pick up uMaka Anga, and then Maka Anga ke ngusisi wami omdala. So he needs to pick up Maka Anga and then aze naye this side. I think uzoza nabantwana, ne? And then ahambe ke ngoku yena abheke kuTsiki utshomi yakhe. Then later on abuye nomalume ke ngoku kuthi apha endlini. So ilunge njalo. So I'm busy cleaning so that xa ndigqibileyo ndibeke imbiza zam. So yeah, masiklinini sonke, klinani nam. How I wish uba beniyongena befowunini nibe lapha nisebenze nam, because sana guys yo umninzi umsebenzi walapha. Okay, siyazama wethu, siyazama. So yeah,
andilambe sana ndipatsha ndilambile. I'm thinking of making iqanda sausage first nenkqubo and ke ngoku ndizama uleqa because laa mntana uke wavuka soze ndenze nto angavuka na anytime, so I think iyangqola nale nto.
Goed. Singafaki ibhayilakhi lone fleece okanye bantu kambe kuye Goed.